Helo, croeso i Mawrth Meddwl. Anwen dwi, a dwi'n adweithegydd yn reflexologist. Dwi'n gweithio yn Caernarfon ac yn rhedeg busnes bach yn hun o'r enw Treidio Adweitheg Gwynedd. Dwi wedi cymhwyso ers rhyw flwyddyn, a cyn hynny, o'n i yn nyrs iechyd meddwl ac yn gweithio'n benodol efo dementia am bron i 15 mlynedd. Ac ar yw her, a dyma fi rwan, yn wneud adweitheg fel gwaith beunyddiol ac yn gweld bendith anhygol i broblemau iechyd meddwl ac i broblemau corfforol. Mae o'n ymlacio'r unigolyn ac mae hi'n fraint bob dydd cael pobl yn dod i fewn i'r ystafell yma a'i gweld nhw'n ymlacio ac yn ysgafnhau wrth i nhw adael. Cyn i mi fynd ymlaen i ddeud dim mwy, rhai o'r pethau dwi angen i chi allan ôl rwan o ystafell arall ydy rhyw gobennydd neu rhywbeth debyg i hwn, rhyw hufen dilo, a twal. Peth pwysica ydych bod chi yn gyffyrddus, felly os da chi'n gorwedd ar eich gwely, bydd hi'n rhwydd iawn i chi roi rhywbeth fel hyn o'ch danach chi er mwyn wneud y dwylo. Adweitheg yn therapi hynafol iawn, a dwi'n gwybod bod chi wedi cael sesiwn rhai wythnosau nôl gyn Sian, a mae chi wedi dangos rhai symudiadau chi ar y dwylo. Mae y sesiwn dwi'n wneud heddiw yn mynd i fod yn rhywbeth allwch chi ychwanegu at sesiwn Sian neu eich eitho sefyll ar ben ei hun. Mae adweitheg yn mynd yn ôl dros 5,000 o flynyddoedd cyn Crist, lle oedd pobl wedi sylweddoli fod yna gysylltiad rhwng y dwylo, y traed, y clustia a'r gwynaf a'r holl gorff. Os newch chi rwan edrych chi lawr ar eich traed, er na'r y dylo da ni'n mynd i weithio, os newch chi edrych chi lawr ar eich traed rwan, a mae'n rhoi wrth i'ch gilydd, mae canol y droed ydy canol eich corff a'r asgwrn cefn, a tu allan y droed a'r traed ydy tu allan eich corff chi. Felly mae'r droed a'r dwylo yn ddrychwedd, yn mirror image pur o'r corff. Ac mae yna fanna atsgyrch, reflexes ar y dwylo yn gallu cael effaith bositif ar y corff. Rwan, rhai o'r symudiadau dwi'n mynd i ddangos i chi heddiw yma, da ni'n mynd i weithio ar y system nerfol er mwyn taweli hwnnw. Da ni'n mynd i weithio ar yr ysgyfaint er mwyn i ni allu anadlu yn well. A da ni hefyd yn mynd i weithio ar y system dreulio. Mwyn na garfar pan da ni chydig bach yn nerfus neu mae yna gymaint yn mynd mlaen yn y byd o'n cwmpas ni, mae'r system dreulio yn cael ei effeithio. Peth pwysig am heno, fel dwi wedi deud, ydych bod chi'n gyffyrddus, ond hefyd, meddyliwch o ddydd i ddydd, ac yn enwedig yn y misoedd dwytha yma, faint o weithiau da ni yn defnyddio'n dwylo ac yn golchi'n dwylo mewn diwrnod. Ond da ni'n neud o heb feddwl. Y gwahaniaeth heno ydy bod ni'n gwneud hwn efo bwriad mewnol, bod ni'n mynd i feddwl yn benodol am y dwylo yma sy'n gweithio mor galad, ond hefyd am y mannau penodol sydd yn adlewyrchu systema mewnol. Felly mae yna fwriad yn y meddyliau ni heno bod ni'n mynd i ymlacio. Da ni am gychwyn rwan efo uro'r dylo, ac os gynnwch chi rhyw hufen adra sydd yn siwtio chi defnyddio hwnnw, nawr ni roi digon am ar y dylo yma. Rwan, wrth i ni wneud hyn, lle bynnag ydych chi, ar llawr yn ista, ar set, ar soffa, yn gwely. Eisiau chi ddechrau meddwl am eich anadlu. Y beth swn i'n licio i chi wneud rwan ydy cymeryd anadl tefn i fewn drwy'r drwyn ac allan drwy'r geg. Gwnewch chi na ryw 5 gwaith a wedyn dod ar anadlu yn ôl i lawr i lefel mwy normal. Cofio'r bwriad yna nes i siarad amdano fo. Dechreuwch feddwl rwan am y dylo mewn ffordd gwahanol i'r arfer. Dwi am ddechrau efo ymlacio'r dwylo, felly rhowch nhw efo'i gilydd a'i gwthio nhw yn ôl ac ymlaen. Mor bell a sydd yn gyffyrddus i chi. Os oes unrhyw sŵn clician, mae hynna normal. Mae'n golygu bod ni'n dechrau agor gwylod yn cefn i fyny, sef y darn yma. Plethwch y bysydd a symudwch nhw mewn cilch
ac am yno. Techneg hyfryd dwi wedi cael yn ysgu, eleni, ydy rhoi mwytha i chi'ch hun. A dwi'n meddwl fyna rhywbeth braf iawn yn y syniad o gael mwytha. Defnyddio'r ddwylo er mwyn rhoi mwytha. Wrth wneud hyn, mae'r ymennydd yn dechrau slofi lawr ac yn dechrau gweld patrymau eraill. A'r patrwm yma rwan, os da ni'n neud o ryw 5 gwaith, mae yna lwybra bach yn yr ymennydd yn dechrau newid a dechrau ymlacio. A'r un peth eto, ar y law arall. Da ni am fynd ymlaen rwan i weithio'r system nerfol. Felly, da ni am weithio i fewn i'r ymennydd a da ni am weithio i fewn i ddarn o'r corff o'r enw'r solar plex. Dwi'n meddwl bod chi wedi gwneud hwn efo Sian, ond mae ffordd dwi'n ei wneud o chydig bach yn wahanol. Y solar plex yn ddarn hanfodol yn yn cyrff ni. Mae o efo niferoedd o nerfa yn dod i fewn iddo fo. Ond hefyd, ar lefel emosiynol, fama yn gwylod eich stumog chi, ymperfedd eich stumog chi. Mae lle da chi'n cael pili pala os da chi'n nerfus. Felly, drwy da welu yr solar plex neu'r heilwen mewnol mae sy'n gynno ni, da ni wedyn yn dechrau slofi lawr. A mae'r system dreulio hefyd yn mynd i gael ei effeithio'n bositif hefyd. Felly, nawn ni gychwyn efo'r law dde, gweithio fo'r llaw chwith. Mae'r ymennydd ar y bawd. Felly, da ni'n mynd i droelli fewn a gwthio. Dwi'm yn gwybod os welwch chi, ond pan dwi'n gwthio i mewn, mae yna bant. Ac mae hynny'n dangos falle mod i wedi blino chydig bach. A nawn ni wneud y bysydd i gyd, troelli a gwthio. Efo'r bwriad bod ni'n ymlacio. Troelli a gwthio. Troelli a gwthio. Ar un peth ar y law arall. Da ni rwan yn weithio'r sinuses sydd yn y system nerfol. A mae'r sinuses yma yn bethau sy'n trwblu lot o bobl ar y funud. Da ni gyd y fwy caeth yn y tai yn tydan a'r hen wres canolog yna falle'n cael effaith. Felly da ni'n mynd i weithio'r system yma rwan. Lle da ni'n gweithio i fewn i be maen nhw'n alw'r eustachian tube yn fama ac yn gweithio fewn i'r llygid ag i'r glust. Felly da ni'n cychwyn efo'r tu allan eto a gweithio i fyny y bus bach. Gwthiwch. Dwi yn clywed rhyw bopian bach wan yn hwn, a dwi'n gwybod ar y funud fod yn sinuses i chydig bach yn llawn. Gweithio. Canol y bus. A'r ochrau. Os da chi'n dod ar draws rhywbeth, gwthiwch chi fewn iddo fo. Gweithiwch chi fewn iddo fo. Er mwyn rhyddhau. Rwan, yn y plyg yn fan hyn, dyma ydy'r tiwb mama. A dwi eisiau i chi rwan weithio i fewn i hwn. Efo'ch bawd, cerddwch ar draws hwn. Ac eto, os da chi'n clywed rhyw sŵn bach, rhyw bopian, neu os oes na rhywle'n teimlo, chydig bach yn anifir, yna gweithiwch i fewn ddo fo. Pidwch â brifo chi yn amlwg, ond gweithiwch i fewn ddo fo i ryddhau beth bynnag sydd yna, boed o'n densiwn corfforol neu fod o yn rhywbeth yn y sinus. A rwan, nawn ni weithio fewn i'r solar plex.
yr heilwen mewnol yna. Troelli. Dwi'n ehangu'r troelli yma, oherwydd mae lleoliad pawb chydig o wahanol. Ond os newch chi droelli mewn fatha rhyw siap, dwi'n ddim, edrych fatha pelan rygbi dydy, yna dwi'n gobeithio newch chi ffeindio fo. Ac os ydy o'n dyner, gwthiwch chi fewn ddo fo'n garedig. A rhyddhau. A gwthio fewn ddo fo. A rhyddhau. A gawn ni mlaen i'r law arall. Gweithio'r sinuses. A cofiwch eto, os na sŵn rhywbeth, aroswch yna chydig yn hirach. Da ni hefyd yn estynnu, yn bysydd hefyd, da ni'n helpu nhw i ymlacio drwy wneud hyn hefyd. Wedyn mae'n gweithio ar y system sinus, ond mae'n gweithio ar y bysydd hefyd. Os gynnwch chi gric mala, yna mynd yn ysgafn ydy'r peth gorau chi. A nawr ni weithio mewn i'r yw station tube mae eto. Gwthio mewn ar y plyg. Ac i'r heilwen yn ganol y llaw. A dwi'n meddwl bod y ddelwedd yna o'r heilwen yn dod â gwen i'n gwynaf i bob tro. Felly sy'n braf meddwl bod o'n dod â gwen i'ch gwynaf chitha. A meddyliwch am yr anadlu yna eto. Da chi dal yn anadlu yn ddofn gobeithio. Ac efallai ar ôl gwneud y solar plex, byddwch chi'n anadlu yn ddofnach gobeithio. Da ni am mynd ymlaen rŵan i weithio ar yr ysgyfaint. Ac mae hwn eto yn mynd i helpu efo ymlacio. Mae o'n ddarn reit fawr yn fama ar y dwylo. Ac un o'r pethau dwi wedi anghofio ddeitha chi ydy, mae bob un darn dwi'n ddangos i chi heddiw yma yn gallu sefyll ar ben ei hun. Ond mae'n bwysig eich bod chi yn gwneud y ddwy law er mwyn cael cydbwysedd. Cos dyna un o hanfodion a dweitheg ydy dod â cydbwysedd i fewn i'r corff. Felly nawn ni weithio i mewn i'r ysgyfaint yma, sy'n gweithio yn feinyddiol mor galad i ni. Ac ar y law arall. A rwan, nawn ni symud ymlaen i'r diaffram neu'r llengig. Ac mae hwn fel bwa ar draws y plyg yma. Ac os da ni newydd weithio ar yr heilwen, nawn ni ymlaen i'r enfus rwan. A mae'r enfus wedi bod yn amlwg iawn eleni. Meddyliwch amdan y linell yma fel enfus ar y claw chi. Felly mi weithiwn ni fewn ddefo. Yn cerdded efo'r bawd unwaith eto. Ac anadlu'n ddefn. Dyna ni. Da ni rwan am symud ymlaen i'r system dreulio. Wel, mae hwn yn system reit gymlath yn dydy. Ac ar y dylo, y wahanol i'r traed, da ni'n gorfod agor y dylo i fyny fel hyn. Felly da ni'n gweithio chydig bach yn chwythig, ond mi nawn ni weithio efo'n gilydd i wneud hyn weithio. Felly, dwi eisiau chi weithio i fyny y colyddyn mawr. Wedyn da ni'n gweithio ar y law dde i gychwyn.
ac ar draws. Ac os ydych chi'n teimlo rhywbeth yn symud yma, mae hynny'n beth da. Achos os da ni'n poeni ac yn gorbryderu, mae'r stumog, y colyddyn yn cael ei effeithio. A weithiau'n sloddi. Felly mae gweithio i fewn i'r colyddyn yn bwysig. I symud beth bynnag sydd yn wastraff allan. A nawn ni symud ymlaen. Ar draws y colyddyn. Ac am ei lawr. Ac ar draws. Dyna ni. Nawn ni hefyd weithio i fewn i'r stumog. Felly mae'r stumog a'r colyddyn bach. Cylchoedd bach. A dyna ni. Da ni yn mynd yn ôl i'r darn o amlacio rwan. Felly rydych chi'n rhaid eich dilo fo i gilydd eto. Ac am yn ôl. Ymlaen. Ella, newch chi weld newid. Ella, byddwch dilo chi'n teimlo mwy ystwyth. Plethu. A troi. A mwytha. Mwytha i chi yn unwaith eto. A dyna fo. Gobeithio bod yr holl ddarna bach yma, dwi wedi ddangos i chi heddiw yma, yn mynd i allu fod o gymorth i chi. Dwi'n ymwybodol iawn pan fysa na rywun yn dod i'n weld i yma. Mi fyddwn ni'n cynghori nhw am un neu ddau o bethau ar ôl y sesiwn. A mae'r un peth yn sefyll yn fama heddiw. Byddwch yn ymwybodol o'ch hun am ôl 24 awr nesaf yma. Da ni wedi gweithio fewn i'r ymennydd, da ni wedi gweithio fewn i'r system dreulio. Mae hyn yn systemau cry iawn yn cyrff ni. Felly byddwch yn ymwybodol, falla gewch chi gur pen bach ysgan. Falla newch chi deimlo yn ddagreuol. Falla newch chi ryddhau emosiwn mewn ffyrdd eraill. Newch chi ella deimlo chydig bach yn oer. A teimlo chydig bach yn anwydog. Mae rhai pobl yn deithio bod nhw'n teimlo fel bod nhw'n dod i lawr efo fflyw. Rwan dydw i ddim eisiau codi ofn yna chi. Mae hyn i gyd yn ymatebion hollol, hollol normal. Mae nhw yn dangos bod y corff yn dechrau darganfod balans newydd o ddi fewn i hun. Ac da ni'n clirio y corff o docsinau. A dyma ydy hanfod heddiw hefyd. Mae yna nifer o hanfodion. Da ni yma i ymlacio. Da ni yn cael gwarad o docsina o'r corff. Felly dwi'n erfyn anna chi i yfad dŵr. Lot fawr iawn o ddŵr am y 24 awr nesaf yma. Mae'n amlwg dwi wedi recordio hwn o flaen llaw, ond dwi yn fyw yn gwylio hyn heno yma hefo chi. Felly please cysylltwch â mi ar www.treidio.cymru, anwen at treidio.cymru, neu ewch ar yn nidalen Facebook i, a dargymryddwch yn rhif ffôn i, a dorwch ganiad i mi. Os oes unrhyw beth yn eich poeni chi ar ôl y sesiwn bach yma, dwi ar gael i siarad. Diolch o galon.
hwyl am y tro.